Ha, jadi, kalau ingin kita selamat hidup di dunia ko, dima tingga datanglah ka surau. Jan ka lapau sakadar makan jo minum kopi, sudah tu pulang baliak. Biko tibo urang azan datang ka surau. Apak kutiko di kampuang dulu, sabalun ado tarak, anu, masin bajak, nan dijalanan jo bahan bakarnyo minyak tu, masin bajak, ha, namonyo tu. Ayo. Dahulu kan jo kabau urang bajaknyo. Ha. Kabau ko lai baraka? Ndak. Tandonyo, kaum muslimin ndak amuah babaju ka ma pai. Jan lai ka basarawa, baju se ndak. Tu kabau. Tapi kadang-kadang tabik lo aka kabau ko. Kalau bajak urang sajak pagi. Ah, zuhur azan urang. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Tagak kabau ko. Ndak nyo ilo bajak lai. Ah, kecek urang nan macik bajak di balakang, "Bang, ko tagak ang?" Ndak tadanga dek ang urang azan. Iko nan cadiak kabau ko. Ka salat waang, nan kecek urang tadi ka kabau. Aden ni ma lo salat, aden kabau, ma ndak ado wajib salat aden. Waang kan urang kan, cek. Ah, salat lah dulu. Lapehan den, buliah den bakubang, makan rumpuik. Waang pai taharah, sudah taharah bauduak. Sudah bauduak beko salat, sudah salat minum kopi. Ah, pasang ilo den baliak, ndak ka manulak den doh. Aden lah sudah lah bakubang, lah sudah lah makan rumpuik. Ah, mambajak lo awak malakik urang azan asar, cek. Apak-apak nan datang kini ko lai waras sadonyo? Lai. Ah, kalau iyo lai waras, ambo batanyo, cek. Nan dikecekan kabau tadi bana atau salah? Ha? Bana. Tapi urang nan mambajak kabau tadi lai amuah? Indak, Pak. Sawah saketek lai tingganyo. Aden ndak lo salat, do taruih se lah. Nah, lai samo siang jo den memang, cek. Ado ndak kiro-kiro urang kini mandanga suaro azan tu ndak takajuiknyo dah? Nyo lanjuiknyo karajonyo. Ini, Pak. Ah, kadang-kadang ado lo kabau nan cadiak dari urang. Tantu dinyo azan tu manyuruah salat. Ah, urang nan tak salat ko aneh lo parangainyo sudah tu. Ikannyo lah sakik-sakik, yuang. Yo, yah. Awak kan sudah mambali tanah di muko masajik. Kok nyampang maningga den, ang kubuan di muko masajik, batua, yah. Walaupun den ndak sambayang kutiko iduik ko, kalau ang kubuan den di muko masajik, kan tadanga jo urang azan dek den. Sadangkan iduik kalera ko ndak ka masajik. Ya kan? Alah mati lo mintak kubuan di muko masajik. Ganjia-ganjia.